Lenje namba trashidile tatanga so kunchu tang kongki puna ni Abraham tang Sara tsa pepa tang Sara tang Abraham ni las pushi chigi yepe kame nowa tang Sara kimu shawi lujiti tagi yin. Mamri shepe shedong ki nindam tos Abraham la Yahowa kunchu ngwepa tang Nigon nima tsawi kapsos Abraham kwere chila tenis gondam to deyo pare. Abraham chis mi yala tabatang kongki mi song tongpa res dimata to ko njopa jup chenis kotso song jinden las lupo sala dovni cha tseware. Abraham chi zo las kese che nga tamnam to tu nimbu yopa yena pa mape pas dila shuro na. Che nam shedong ki wo to nga so shi shu tang nge che nam chi gongpa tui chi to che shi che yong ki yin. Che cho nge no la pe yue zams nge che cho la she la shi cha ge yin. Di che cho la ni shu no ge res gang la se na di ne nga rang ki sun doi ba yin. Ku cho yi len tos di ge res chirang ki jue pa nang shin chi she song pa tang Abraham chi pa le tang sha dari na wa re. Kutsoi tripa cheche chemi Sara kabaye Abraham chi lentos mo kwirno to ye shi shibare. Kongki songpa shoma los tise ti ranglas nga yoncha tila yonwi kaso Sara la pushi chiki re dine demba res Sara nes kuri gondram tos anju neni deye pare. Abraham tang Sara gengo chapa tang Sara la pogo chawi tise de ge separe. Sara ko to kimu shonis nga la ngoni pugashi che tuguribes nga ta ngi chuga nis lo gego cha sempare shi sampare. Teni Yahowa ye Abraham la tripas Sara garachini kimu shopares. Mo gego chanis nga la pugu cha tugu mare shes garachini sampare. Yahowa las chimituwis chawa kale kavashis yorbes shuma los dawa ti ronglas nga tila yoncha yonwi kapso Sara la pushi chigi re shi songpare.